بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب المشاهدون في هذا المساء، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحديثي معكم في هذا المساء آداب المعاشرات، فضل حسن الخلق. In masih-masih kita mga katotay manguran na mga agama Islam, haamuin akhlakul muslim. Tinya, supatan natin amuin lima bayad to, amuin tungunsin akhlakul muslim. Biaya undi kita ha, amuin adabul muasyarat. Di na mga adabul muasyarat na حسن المعاشرة والعمل الصالح. لنسن الله سبحانه وتعالى وإنك لعلى خلق عظيم. In ayat ini menunjuki hapalangin sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biadin in kaunan sin akhlak sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, dia ini suratul qalam ini siang litsin Allah subhanahu wa ta'ala in Rasul sallallahu alaihi wasallam in agin wa innaka la ala khuluqin azim. Sabanartud kay mo ya Muhammad na yaon na kay mo impalangay sa lagkulagku at kaamuin sa rayaw-rayaw. Dahil na sabab yaon, mga katawtay manguran na mga agama Islam, hawak to amuin katurong sin ayat yaon na nagtukod in mga sahaba sin Rasul sallam. Biya din balong ning kaunan sin palangin sin Rasul sallam. Halas niya, di maak sila madto pa Aisha radiyallahu anha umasubo imbiyadin ba impalangin sin Rasul sallam amuin nasanglit siya sin Allah Ta'ala halong Quran. Pagdatang sinamo in mga subo pa Aisha radiyallahu anha asawa sin Rasulullah in agin niya hapwasin salam niya long niya kayfa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam. Ya Aisha, biadin balong na ingkaonan sin palangay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dahil na sa mapiyat giyawaban sin Aisha radiyallahu anha inagi sin Aisha long niya wa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam al-Quran. In palangay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na dendiin inasabot talong sin Quran amuyad timpalangin sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na dahil sa papyawan katotay manguran na mga agama Islam, bang kawaon ta in Quran, kawaon ta in pamando sin Quran, hinangan ta palangit ta, hinangan ta amo in pangadatan ta, natarbilang kita, dahil na mga manusia, amuin siyang litsin Allah Ta'ala halam sin Quran. Hadis din kan Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma
قال لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا وكان يقول إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. Wala naon in Rasul sallallahu alaihi wasallam sinta ufahish siya. Tinimpahish inipegian mamisarahan sa si mga bisara amo in mga mangi ataw ka mga malumi ataw ka mga laka-laka. Namikyan wayroon amo in mano siya amo in na iyan niya inikolong ni malumi ka ataw ka malumi in bisara mo ataw ka uno-uno na biyayan day na amo in sala biyayan. Iban dinagi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa banal tudlong niya in pinakamarayo kaniyo pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala nahisis yun kaniyo in pinakamarayaw in palangin niya. Na din ang sabab yaon kataw tayo manguran na mga agama Islam. Bang mabaya kita sin mabilang kita din ang sarayaw-rayaw manusia pahadarat sin Allah ta'ala na subay parayon tain palangeta. Parayon tain adat tabiat ta pagkahita manusia. Supaya mabilang kita na imanusia sa rayaw-rayaw pahadarat sin Allah ta'ala. Dahil sa sabab impalangi ini at tinatarbilang siya dahil na mga hinang marayaw pa Allah ta'ala. Namikyan al-ihsan fi kulli shay. Subay imano siya magmarayaw siya hakatan uno-uno. Magmarayaw siya. Bibayta sin Allah subhanahu wa ta'ala surah at-Tawbah ayat kapiton tag-isa. Law sin Allah ta'ala wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Mga bariman uso, ibang mga bariman babae, inantunga kanila, pangagaran sinantunga. Unininang nila, sipat nila, ya'muruna bil ma'ruf. Manawag-tawag sila mga manusia, mangdaaki sila mga manusia, minang sin karayawan. Ibang manglangi sila mga manusia, sinhinang mungkar pa Allah Ta'ala. Iban itindog nila ni sambayan. Iban pagtukbal nila in zakat sin pangalta nila. Iban nagtataat sila fa Allah Ta'ala iban Rasul niya. Apabila biyadto in kakainan si manusia, hinangan ta in tay mangudta muslim ang kaagamata, amo in pangagaranta sila. Tiniya. Ini kadua amo in mangdaaki kita sininang marayaw. Ibang manglangi kita sininang mani. Iban itindag ta in sambayang. Piwagib sin Allah Ta'ala. Iban idihil ta in zakat sin altata. Iban magtaat kita fa Allah Ta'ala iban Rasul niya. Apabila mahinang ta in lima yaon. Lon sin Allah Ta'ala ulaika sayarhamuhumullah. Mga manusia amo imihiminang sinyadto. Amo in lima na sabot yadto. Di na pihak si mga bariman usog ibang bariman babae. Na sayarhamuhumullah. Tanto tuod. Kalasahan silang sinallahu ta'ala. Tanto tuod. Kaulungan silang sinallah subhanahu wa ta'ala. Nabang mabaya kita kataw tayo manguran ng mga agama Islam. Kaulungan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, iyaon na si sabot sin Allah ta'ala in sarat niya. Mangandol kita tayo mangudta bariman fa Allah ta'ala, hinangan ta siya among pagnakuraan tain bariman. Iban, ayaw kita maliso amuin
mangdaaki sinhinang marayaw. Iban, ayaw kita maliso manglangi sinhinang mangi. Iban, subay ayaw kita maliso magsambayang. Iban, ayaw po tanda tawa ka itukbal ta in zakat sin alta bang makaabot yan ni saban niya. Iban, magtaat kita fa Allah Ta'ala iban na Rasul niya. Mahinang tayaon, madohat ta, inulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika sayarhamuhumullah. Yung mga manos siya himihinang sinasabot yan to. Silan yung mga manos siya. Amo in kaulungan sin Allah. Kalasahan sin Allah. Demikian bibaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mukusog. Di matangka niya, di nagimba. In agi niya, Ya Rasulullah, mata sa'atu qa'ima. Kuno lang niya, maon, in paglarak sin dunya. Kuno lang niya maon, in paglarak sin dunya. Lang sin Rasul sallam kaniya, wailak. Wa ma a'adatta laha. Pagkalong niya nangasubok ko lang niya sing kuno larak ni dunya. Na uno lang niya in kasadya mo lang niya sin ikasan niyang kayo mo bang larak ni dunya. Uno lang ni sadya mo kaniya. Lang sin usugyaon ma'aadadtu laha illa inni uhibbu Allah wa rasulah. Way kulong niya nakatagama. Sina mo in nakasadya, sina mo in para adlaw amo in paglarak sin dunya. Malengka long na in siya sadya ko sadza. In ako ini, malasa ko fa Allah Ta'ala, ibang malasa ko pa Rasul niya. Malasa ko fa Allah Ta'ala, ibang malasa ko fa Rasul niya. Napabila long taamuin, kita. Malasa kita sin uno-uno, na suway patawuran ta, in pagsabot ta kaniya. Bi Allah Ta'ala, malasa ka fa Allah Ta'ala, na la tazal lisanu karatwa min dhikrillah. Pataptapain nila mo, sumabot hadzikir atau kapanuntong fa Allah Ta'ala. Amoy tintanda niya. Demikian bang malasa ko para Rasul, agad ko kakahinan niya. Ayaw kulangiin kakahinan niya. Iban ayaw ganapi. Tanda ini ko malasa ko kaniya. Sabang in manu siya, in agi niya malasa siya fa Allah Ta'ala atau ka malasa siya pa Rasul, sa in kakahinan niya, mimuklas din na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kiulangan niya in kakahinang sin Rasulullah. Gianapan niya in kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukan bunal illasa niya. Bukan bunal illasa niya pa Allah Ta'ala iban Rasul niya. Sebab wala siya miyagad hapamando sinamuin kalasahan niya. Imano siya malasa hauno-uno biyayan na sunuran niya. Den di ininamuin pag-agi atawa ka daakan sinamuin kalasahan niya un. Hinangan niya. Pagmutmutan niya tud sa babansin malasa siya kaniya. Pagsabot sinusugya unong niya, insadya ko sa zalong niya adlo kiyama, apabila larakan siya, na uhibbu Allah wa rasulah. Malasa ko fa Allah Ta'ala iban Rasul. Lasin Rasul Salam kaniya, innaka ma'aman ahbabt. Sa benar tud kay mo yan adlo kiyama, makapagbunyog kaw, hahisyo si inliasa mo diya dunya. Fakulna, na nakapamungka milon si mga sahaba, amo indugay na usugya un nga subo, wa nahnu kadhalik, damikyan in kamilong niya, malasa kami fa Allah Ta'ala, iban Rasul niya. Qalo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, naam, hoon. Naam, hoon lang niya. Uno injimato pa mga sahaba, inagi nila, fafarihna yawma idin farhan shadida. Kiugang kami, lando inkuyag na mulong niya, haadlo yan long niya, sabab slong niya, sin, biyabaita sin Rasul Sallam,
in pagkamalasa kami kaniya na makapagbunyog kami paad adlaw mahuli ataw kadlaw akhirat. Na din sa bapyaon mga katotay manguran na maaga ma Islam. Mamabayakaw makapag-agad ka adlaw kiyama. Iban Rasul sallallahu alaihi wasallam na subay mo siya lasahon. Indang pusim paglasa mo kaniya, hinanga impardaakan niya. Hinanga inamo indendi ininahinang niya. Urula inlimpa niya. Ayaw ko mangganap, ayaw ko magganap. Sinamo inwala ni nahinang. Ayaw ko minang sinwala ni nahinang. Haaturan sin agama sabab muklas ko, di na amuin. Pangagad mo kaniya. Iban, haamuin. Nakapagputin ko sin malasa ko kaniya. Nanday na sa bapyaon katotay manguran ng mga agama Islam na apabila amuin wiyad to yung kaunan si Mano siya malasa kita fa Allahu Ta'ala iban Rasul na pagmut-mutan ta hinangan ng katandaakan niya. In Rasul sallallahu alaihi wasallam sintuyo niya mag-ibadat fa Allahu Ta'ala. Apabila magsambayang siya mga sunnat yan na mahaba in mga ayatan amo imbiyabasa niya. Hahingga in mga tuhod niya mamibid na biyayan in tuhod niya sin amo ilaol sin pagtindag niya. Hanggang na mukwakto nakasagdain Aisha radiyallahu anha long niya Rasulullah may tahinangan mo imbiyayan amuin makabinsana kay mo yan. May tahinang imbiyayan. Alaysa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Magkambalong niya. Iampon na sin Allahu Ta'ala indusa mo na kauna. Ibang makahuli. Sa may tam magluludtukaw, masikaw magtuyo, mag-ibadat fa Allahu Ta'ala. Unin sambong niya asawa ni Aisha radiyallahu anha. Nung niya Aisha, afalam akun abdan shakura. Pagkayampon sin Allahu Ta'ala indusa ko na kauna. Ibang makahuli. Na din ang sabab yaon. Itunay kin sa lagkulag ko. Pagsyukur fa Allahu Ta'ala. Namikyan ang mga pagpangayo kaampunan. In Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kahaba adlaw. Di na mabain istighfar niya. Di na kapituan. Pahanggato sa istighfar. Para liyampon sin Allahu Ta'ala indusa niya. Dahil na sa mapiyong katotay mauran ng mga agama Islam. Sube adlo-adlo taliun tain kahalan ta. Adlo-adlo auditon tayong ginawabaran ta. Adlo-adlo asubon ta. Umasubo kita. May baha. Piyapanjari ako sin Allahu Ta'ala. May tako ni piyapanjari. Pag umus ito giyawaban, kaya panjari ako niya. Hasupay ako maon. Ipon magtag-ipon ka niya. Hindi na sa bapyaon, kumusog, ipagtaat mo fa Allahu Ta'ala. Kumusog, ipag-iman mo fa Allahu Ta'ala. Sa banglong ta mo, piapandang mo na in dunya mo. Di mo na langiunin mo in kawasaran sin Allahu Ta'ala kayo mo. Di mo na among pansinonin among katan, kani'ma-ni'matan sin Allahu Ta'ala yaong kayo mo. Na ilas niya, magtakabor imano siya. Sa mga adlaw-adlaw, i-audit mo yung ginawabaran niya. So, pamalong tamo, insung na kumatugyan, auditan mo yung ginawabaran mo. Unin pag-audit mo kaniya, dahil na waktu subo. Uno baha, inahinang ko daakan sin Allahu Ta'ala. Wala ba kulang niya? Mampag audit mo sing ginawabaran mo, sinuwero ang kulang niya. Joko pimpagtaat mo pa Allahu Ta'ala adlo yan. Way ko na kahinang sindusa pa Allahu Ta'ala. Kadi na sa bapyad to. Imano siya bar iman. Sumugyod siya syukur pa Allahu Ta'ala. Magsukur siya pa Allahu Ta'ala. Napabila lang tapag-audit mo si ginawabaran mo. O nahinang mo dusa. O kita si mata mo dusa. O kahamutan sin ilong mo dusa. O namuin na pamong mo dusa.
On diungon sintay nga mudusa, on kiaulinan silima mudusa, atau kaon na pano sinsiki mudusa na sambayang ko duang karakaat. Pagtaubat ko fa Allah Ta'ala, hapwasin makapagsalam kau, hasambayang duang karakaat yaon, pag-istighfar kau, kulang labi hanggat to sa istighfar. Ampa ko matu. Nabihayan inamuin, bariman fa Allah Ta'ala. Jajagahan niya indaakan sin Allah Ta'ala. Jajagahan niya piyanglangan sin Allah Ta'ala. Supaya di niya kasukan. Dahil sa mapiyang kataw tayo manguran na muagam Islam. Al-ihsanu fi kulli shay. Subay parayon si mano siya ingkatan uno-uno. Magmarayo siya singkatan uno-uno. Bibaita sin Allah Ta'ala suratul Baqarah. Ayat hanggatos kasiyaman tag-upat atau kasiyaman tag-lima. Lalu sin Allah Ta'ala, wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Pag napakakamuhaaltan nyo lang sin Allah Ta'ala, hadaan kabayaan sin Allah Ta'ala. Iban ayaw niyo tura ing ginawabaran niyo madto pa mo ing ikamumula kaniya. Bang on doon kingatan mo hati niya makamumula kay mo na ayaw ko madtuha mo makamumula yaon. Sabab yang langan sin Allah Ta'ala, la tulku bi aydikum ila tahluka. Uno makamumula mga kataw-tay manguran na muagam Islam. Subay ayaran min akal mo. Uni makamumula sin akal. Minom ko sin mga alak, ikaig sin akal mo yaun. Ayaran min ginawabaran. Kingatan mo ikakangisin akal mo iniyaun, ayaw ko sumuk mo. Ayaw ko minang sin yaun. Damikian al-mukhaddarat. Biya mga pag-adik si mga kabataan yaun. Kingatan mo makamumula yaong kayo mo sin akal mo. Na ayaw ko mag-use si mga pakaragian yaon. Hasupaya di ko kumangi. Sabab pinallahu Ta'ala iayaran ko niya. Inagi, wala tulku bi aydikum ila tahluka. Ayaw niyo pakadto ay mga ginawaran niyo. Sinamon ikamumula kanila. Wa ahsinu. Pagmarayaw ka mo. Pagmarayaw ko fa Allah Ta'ala. Biya din ipagmarayaw fa Allah Ta'ala. Pagmut-muti turinangan mo. Hindi inin hinang karidaan niya. Pagmut-mut ito. Iban, maglayo ko singkatan amuin, hinang amuin din na kabayaan. Na din na sabab yaon, matawag ko nagmarayo ko fa Allah Ta'ala. Namikyan pagmarayo ko pagkahin mo maano siya. Pagmarayo ko pagkahin mo maano siya. Sabab, bang mangiing kaon ta pagkahita mano siya, ikakangisin pagmarayo ta fa Allah Ta'ala. Subi mag-agad. Magmarayo kita pa Allah Ta'ala, iba magmarayo kita mano siya. Hablum min Allah wa hablum minan nas. Subi ang parsubatan mo ibang Tuhan. Ibang parsubatan mo ibang manusia. Hindi na sabab yun. Kato tayo mura na maaga mga Islam. Apabila in kita, nagmarayo kita fa Allah Ta'ala, nagmarayo kita pagkahita manusia, inna Allah yuhibbul muhsinin. Saban narto din Allah Ta'ala, kalasahan niya, yung mga tao, nagmarayo fa Allah Ta'ala. Nagmarayo ang mga pagkahin ni manusia. Namikyan bibayta pansin Allah Ta'ala suratul Araf. Nina ayat kay mantag unum sampai pa kay mantag pito. Lalu sila Allah Ta'ala, وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَادْعُوا خَوْفًا وَطَمَعًا إِنَّ رَحْمَةَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Ngitani ba na ayatan ini? Lalu sila Allah Ta'ala, ayaw ka magdarwa ka, habawa singgumi. Imanan niya huminang kita sindi kabayaan sila Allah Ta'ala. Iba huminang kita, hamuin,
kasakit kasaktan ni tay mangudta mu'min. Tay mangudta haagama. Haam iban subay kita daran nangangayo fa Allah Ta'ala nagibadat fa Allah. In ibadat tayaon, in pangayo tayaon na karna sin pagmabugat fa Allah Ta'ala. Karna sin pagmabugat fa Allah Ta'ala, sina mo insiksaon kita niya, mangdi kita, mag-ibadat. Iban subta, tama at tinaragya, supaya tamadohat, ingkarayawan din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nandiyan sa papyaon, mamahinang tayaon, aniban taturing kadarwakahan, kakahinang abawa singgumi, sibura fa Allah Ta'ala ibang pagkahita manusia. Na, iban nagibadat kita karna Allah Ta'ala, karna sin anib ta sin siksa niya, iban angan-angan tamadohat ta ingkarayawan, tutumbasan din kaniya, nanong niya, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sa benar tu, in rahmat sin Allah Ta'ala, masuk tuud hasila nagmarayo fa Allah Ta'ala. Masuk tuud, in rahmat. Namikya biyabay tapan sin Allah Ta'ala, hasura Yunus, ayat kawaan tag-unum. Lo sin Allah Ta'ala, للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرحق وجوههم قطر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Ang para sila amo inagmarayo sila tutumbasan. Unin tutumbasan al-husna, impagmarayaw intumbas niya karayawan. Marayaw ray sa tumbas ni Biyan. Magkana mo nahat biyad to ina mo intumbasan mo padjukupan sa intumbasin mo in kakahinang mo yad to waziyada hati niya palabihon pa intutumbasan yad to palabihon sin Allah Ta'ala dahil sinahinang mo yan waziyada nahisi mga manusia yaon law sin Allah Ta'ala ulaika ashabul jannah sila yung mga tao-tao surga surga. Hum fiha khalidun. Kakal sila alam sin surga. Yatay mangud ko Muslim. Di ko mabaya makasud ko surga. Apabila mabaya kita, atau kawairoon manusia di mabaya sumada surga. Hangkanin tip-tip manusia nagmut-mutu mag-ibadat fa Allah Ta'ala. Na yung pag-ibadat, sabay magmarayo kita mga katotay mauran ng mga kamisa. Magmarayo kita fa Allah Ta'ala, para yung taing palangit at pagkahita manusia. Apabila biyating kakahinang ta, ulaika ashabul jannah. In sila himinang sindamikyan, sila nito surga. In sila halom sin surga, kakal sila halom sin surga. Dahil na sa papayong katotay manguran ng mga agama Islam, yan, dahil na amuin, pamandusin Allah Ta'ala, supaya kita, suman niyang hapwasing kamatayta. Demikian katotay manguran ng mga agama Islam, diha dunya, dahil na mga akhlak pigyan, palangin si Muslim, na bakang abakan na mo in kataan tao amuin, lapitan mo sila ataw kahinangan mo sila bagay. Onsa sa mga qualifications in tao magyari bagayan mo sila. Biyabayita sin Allah Ta'ala ha surat at-Tawbah, ayat hanggatos hamputag siyam. Lawan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu attaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ukang mga bar-iman. Kabuga ka mo fa Allah Ta'ala. Hinang ka mo sindaakan sin Allah Ta'ala. Anib ka mo simpianglangan sin Allah Ta'ala. Iban onan niyo in ginawabaran niyo. Hasartasin sila. Amo in nagbunal fa Allah Ta'ala. Sarta sila. Amo in nagmaktaan.
fa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, alam niya, innama mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamil misk wa nafiqil kir. Fahamilul misk imma an yukhdiyaka wa imma an tabta'a min wa imma an tajida minhu rihan tayyiba wa nafi'ul kir imma an yahriqa thiyabak wa imma an tajida rihan khabitha. Muttafaqun alayh. Hadis ini bibaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in klasen simbagay amuin maka dawhat ko kaniya karayawan. Yan ilong niya nakaupama long niya inamuin bagay marayaw iban bagay mangi. Isim bagay marayaw amuin tao nagibadat fa Allah Ta'ala. Amuin tao nagtataat fa dua maas niya. Amuin tao di siya mamung makasla mga manusia. Iban bagay mangi. Isim bagay mangi. Amuin manusia timitinggal sinda akan sin Allah Ta'ala. Amuin mga manusia himihinang simpiang langan sin Allah Ta'ala. Amuin mga manusia di sila magparuli sa mga maas nila. Umato sila ang mga maas nila. Kahamilil misk. Imbagay marayaw. Biya tao. Nagdara siya lana mahamut. Imbagay mangi. Biya tao. Amuin. Nagsasasal sinamuin. Naginang si mga utak yaon. Tinakayo sa zain ulinan niya biyayan. At tinayaon siya tampat malumi siya. Inta ulaw niya, nagdara sila na mahamut. Na, bangyaon ko nakadig ka niya, malapay ko sinhamut yaon. Bisan wala ko nagbutang sila na mahamutabaran mo. Ang tao makalaway, lang niya grabe inhamut si mga tao yaon. Parahal, ini ka wala ko nag-use sa sabab sinakarig ko kaniya yaon na nabilang ko din ng mga tao amuin mahamot. Atawa ka mamiko kaniya sinamuin lana mahamot yaon. Atawa ka kahamutan mo siya mahamot siya. Makadohat ko sinamot din kaniya. Ada pa nin tao amuin, nagsasasalyaw na ginangsin mga utak yaon. Nabang sumuk ko doon kanilang bagayan mo sila, imma ay yahrika siyabak. On waktu, masunog yung badyo mo, sabab kayo sa zaini ulinan niya. Atawa ka, di ko makadig kaniya, sabab imbadyo niya yaon, hiulasan, imbaran niya, hati niya, naglamugira sinamuin kwansin kwan yaon, na mabaho siya. Na di ko makarikan mo bahulong na yung tao yaon. Nabiyayanin upama, sinamuin pagbagay, magpikita sinamuin lundang panunta, amuin tao marayaw. Himinang sindakan sin Allah Ta'ala. Bang inkaon ang talisong kita, na matundang kita niya, maig-in liso tayaon, maka simod kita kaniya, matibot siya minang sindakan sin Allah Ta'ala. Ayan to yaon mani, bang marayaw ko biyayan, lumugay biyayan, makumbens ko nila sinhinang mangi biyayan. Makumbens ko nila, makaagad ko sinhinang mangi yaon. Nanay na sa piyaon, pianiban sin Rasul Salam in damikyan. Namikyan mga katotay manguran na mga agama Islam. Di na mga palangi marayaw na husnul bashasha wal layin. Tinya, mang ipagbak mo intay mangud mo mu'min, ayaw ko magpakita kaniya, ini ko mabansi ko kaniya. Pakita siya, hamuin, kabayaan mo siya. Bisan na kuman uyuman mo siya.
at tabassum. Atau masawain pamayhon mo kaniya. Ganyan. Lunsin Rasul sallallahu alaihi wasallam, لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. Ayoko lang niya hati niya mag-reject sina mo ininang marayaw. Hati niya panghati mo siya long niya mayroong pahala. Bisa na kumalong niya lang sinasalam. Ipagbahak mo intay mangud mo. Amuin kauyuman mo si ataw kamasawa in pamayuan. Namik kaya babaytan do kay nadis tabassum ka fi akhik. Amuin uyuman mo sa intay mangud mo yaon. Mabilang siya sadaka. At tinatagapahala siya din Allah Ta'ala. Hindi na sabab yun, kataw tayo manguran na mga agama Islam, na uisinta, ipagsaraka tayo mangud ta, ipagbakmin tayo mangud mo, pasawain pamayuan ka niya. Uyuman mo siya. Bakit ayaw mo siya pakita asin pamayuan mo, ini ko madugal ko kaniya. Hindi ko makakawasin pahala. Hindi ko makakawasin karayawan. Hindi na sabab yun. Hindi na mga palangay si Muslim pegian mga katotay mangura na mga agam Islam. At tawado wa admul kibar. Amuin pagpatikupo, pagpatibaba. Iban amuin di kita magtakabbur. Hadis din kan Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, lang niya ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Langsin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di long niya makakulang long niya pangalta si manusia imagsaraka siya. Gaman patubuon sin Allah Ta'ala in altaniya. Gaman patawran sin Allah Ta'ala in pangaltaniya. Namikyan, wirun idil sin Allah Ta'ala mukipon. Tinaon na kadusa, kaniya tinakadusa intay mangud ni abus miap na intay mangud na yaon. Buat maling kanidil sin Allah Ta'ala kaniya, angkatan siya sin Allah Ta'ala imano siya, amo inna maap na intay mangud niya, nakadusa. Demikian wero didil sin Allah Ta'ala mukmanu siya. Amo in nagpatikupo siya pagkahin niya manu siya karna Allah Ta'ala. Buat malingkan indil sin Allah Ta'ala kaniya, angkatan siya sin Allah Ta'ala. Angkatan sin Allah Ta'ala. Mga kataw tayo manguran na mga agama Islam. Bamabaya kita mo in gaman tumuo in pangaltata. Dihilan sin Allah Ta'ala barakatin pangaltata, ayaw kita mauug sinamu labi-labihan din sin kaboyanan ta, ikapagsaraka tatay mangunta. Patubuon sin Allah Ta'ala. Ibang kay murhadlo kiyama. Ang pabila mabayain, manusia. Sin angkatan siya sin Allah Ta'ala. Mulyaon siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasubay siya pati maaf. Baong mga manusia nakarusa kaniya, dihilan niya kamaapan. Dihilan kamaapan imano siya nakarusa. Na di na sabab yaon, maduhat mo yung kamulian din Allah Ta'ala. Mambabayain manusia, amuin angkatan siya sin Allah Ta'ala daragyat sa taas-taas adlo kiyama, na subay siya magpatikupo pagkain na manusia. Ayaw siya magtakabur. Ayaw siya magtakabur. Hatay mangut niya. Magpatibaba siya. Di na sabab yaon, rafa'ahu Allah. Angkatan siya sin Allah Ta'ala. Akhrajahu Muslim. Demikian sabda sin Rasulullah, Inna Allah awha ilay أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. Sabi na rin Allah Ta'ala,
nagwahi siya kako. Sinalom sinuwahiyaon, ang tawadao, amo magpatikupo kamo. Magpatibaba kamo, hapag kahinimanon siya. Hahingga amuin, ayaw mag-abbo, inamok pa tay mangod niya. Iban ayaw magtakaburi na mukpa tay mangod niya. Kita ni ba sifat si mga sahaba, si Rasulullah sallam. Hamuk waktu on hamuk sahaba, tiyawag na Bilal, long na ya aswad, uma itom, na nang darak kimuan inamuin pikila ni Bilal, may talong ni ondangan kulong niya. Tawag na kulong niya, sindabus kulong niya. Miyato siya para sa salam, nagsumbong. Long nahikuan long niya, tiyawaga ko niya aswad, na mangilong niya inamuin kuang ko kaniya. Piya tawag siya sin Rasulullah yung sahaba yaon. Pagdating si sahaba yaon, halong niya, ako yung tulong niya, naglangog ako sa zalong niya. Pag mustay man niya long niya matutuon. Niya to matampal niya to katotay manguran na mga agama Islam. Diya to manjari. Yang langan sin Allah Ta'ala surat Al-Hujurat. La talmizu anfusakum bil alqab. Bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman. Di tatawagan ni tayo mamunta sina mo makanyangan. Apabila o nga na mo ingan si manusia, amuin kakuyagan siya ban tawagan mo siya. Tawagan siya singan niya. Mangon long taamo labi pandayin dito amo ikakuyag niya, tawaga siya sinlabi pan marayaw, sinamuin. Hasupaya kuyagan siya. Hamuin kuyag si Manu siya yaw na nagsabab din kayo mo, na labi pandayin dito yung kuyag sin Allah Ta'ala kayo. Napagumusin sahaba yaon, si Mugyos siya biyotang na imbayo niya pa lupa. Long niya Bilal, maapakulong niya. Ibang gikilong nin ukulong niya. Dia kulong niya, makatay man sinamuin, dihilan mo ko kamaapan. Banglong niya, di mo gikan nin ukulong niya. Wera gikan sin Bilal, di siya isa makatawakal, among gikan na intay mangod ni Biyan. Sa gawa, nangayo kamaapan, miap sin Bilal. Radiyallahu anhu. Nadena sa mapiyang katotay manguran na mga agama Islam, panglangan tun sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in mag-abbo kita tay mangudta at tawa ka magtakabur kita din na tay mangudta panglangan sin agama kato tay manguran na mo agama Islam. Di na sa papiyaon di na mga palangay si Muslim al-sidq wa admul kadhib subay magbanal imano siya. Iban di siya magputing. Nung sin Allah Ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. O kamu mga bariman, kabuga kamu fa Allah Ta'ala. Hinang kamu sindaakan sin Allah Ta'ala. Anib kamu simpiang langan sin Allah Ta'ala. Iban aunan niyo in ginawa baran niyo. Hasarta sin sila amo inagbonan. Hisin sila mga sahaba sin Rasul sallallahu. Namikyan bebayta sin Rasul sallallahu hadis niya. Inna sidka yahdi ilal bir. Sa banal turi na mo impagbanal pegian na mo di ka magputing. Na mo yatin tamundan kay mo. Ataw ka makahindo kay mo, madtupahin ang marayaw. Wa innal birra yahdi ilal jannah. Nang pabila himihinan ko sininang marayaw, amo na yadto imakatundan na kay mo, madtupasurga sin Allah Ta'ala. Wa innar rajula la yasduqu hatta yaktuba inda Allah siddiqa. Apabila inuso, masi-masi siya amo inagbunal, dito siya magputing, ikasulat na ingan niya. Pahadarasin Allah Ta'ala sin siya bunal di siya magpuputing. Wa innal kadhiba yahdi ilal fujur. Sa banal to rin pagputing lang sin Rasul sallam. Makatunda naman siya hinang karupangan.
hinang maasiyat pa Allah Ta'ala, hinang kadarwakaan, in pagputing. Nasab na to na pabila imano siya himihinang na siya sim pagputing atau kadarwakahan na amo natin makatundan ka ni harap man to panarka sin Allah Ta'ala aliyadu billah. Ay hingga mano siya masi siya mo magpuputing siya di niya undungan ni pagputing niya hingga ikasulat na pahadara sin Allah Ta'ala in siya putingan siya. Di na sa piyaon katotay mauran na mga agama Islam subay pag-anaran na to impagbunal. Yung pag-anaran na to amo intinggalan natin pagputing. Namikyan mga katotay mauran na mga agama Islam din na mga palangay si Muslim al-mawaddatu war-rahma wa salamatu sadr. Subay amuin malasa impangatayan tatay mangud ta Muslim. Maulong kita tay mangud ta Muslim. Iban salamat indaghal ta sinamuin jangki iggilatay mangud ta Muslim. Yan apabila biyaning kaunang si Mano siya na benar to rin pagtay mangod niya, tay mangod ni Muslim. Malasay pangatayan. Malasay na anggota baran niya sinamtay mangod ni Muslim. Iban, salamat. Sawasiya in daghal niya, hatay mangod ni Muslim. Baka na mong ipakita tatay mangod tay maulong kita kaniya sa gawa in pangatayan ta. Lando in astul niya tay mangod ta. Amo ning pegyan, amo in yung panangko sin tinapay, sa inyaw nalom sin tinapay yung bingit. Pagkaon mo sin tinapay yung nabingit ko, gamang ko nagmula. Nabaka niya tumalayo imu'min simbiyad to sipat. Namikyan imano siya, Muslim, subay masawa-sawa siya in dagal niya, pangatayan niya tay mangod ni Muslim. Subay sawasi. Magkanamuin, kakitaan niya tay mangod niya. Gamuha na isabihin na mo in takabur niya tay mangod niya. Gamuha na isabihin na mo pag-abo niya tay mangod niya. Gamuha na isabihin igil jangki niya tay mangod niya. Nabakang biya to imbar iman mga katotay manguran na mga agama Islam. Biyabayita sin Allah Ta'ala halong Quran. Hasuratul Fath. Ayat kawaan tagsiyam. Lawan sin Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadun Rasulullah, walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum ruk'an sujada, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. I Muhammad da'at sin Allah ta'ala. In sila amo imyamagad kaniya, nagsisipat sila bang maatubang nila ni satro sin Allah Ta'ala. Mga kafir. Lando in isub nila. Bang mga kafir maatubang nila. Bang silang-silang sa mga bariman fa Allah Ta'ala. Ruhama'u bainahum. Lando in kasilasan nila. Hatay mangud nila bariman. Magkambiyan zaman tabiyayaun. Al-iyadu billah. Amuin. Bang in maatubang tain amo in pagkahita tay mangudta haaga mata. Magpakita kita tun sinisub tabiayan. Suportante tay mangudta nagkukontra iban tay mangud ni Muslim. Magkana mo in sumod kita doon sulutan tain antara nila. Sabay sumod ko doon sulutan min antara supaya makapagbalikin kasilasan nila. Magkana mo suportan mo sing ginawabaran mo ibang pangalta mo. Ruhama'u bainahum. Insipat simbar iman fa Allah Ta'ala. Ruhama'u bainahum. Lando in kasilasan nila bang silang-silang sadza. I mga sahaba sin Rasul magpatiagi na mupamuk kanila. Haman man, masalamat nintay mangud niya. Hangkan aw nang bukwak to, amo in pagbuno,
o nakaagad maglasi ato ka magtaymangod. Kita niya intay mangod niya, pangtungod niya, kiyugdan, nahahol. Diyan niya haisin tubig. So, nainuman yung tubig yun. Nakapagsaw na isa kakid niya na kiyugdan na isa. Painom ako lang niya tayo mangudlan do inuhok. Wala niya inumin tubig. Dalaw ni mo patay mangud ko. Arakala lang ni uhok yan na naman niya. Labi din sin uhok yan na naman ko. So, nainuman siniyaon. Nakapagsaw na isa gang sipak niya. Long niya. Tay mangud pa inom ako. Wala niya na isang inumin tubig. Daha mong patay mangud ko arakala. Labi din ka ko yung simpit kaya na naman. Pagdamad to, miyod to na inapas niya. Biyalik na ikadua, miyod to inapas niya. Biyalik niya papangtungod niya. Miyod to inapas niya. Bilang yung tubig tiyo-tiyo, wero na kainom kanila. Ha sa mabansing pagkasilasan nila. Sa mabansing pagpatiagsin ang mukpamuk kanila niya. Dadi na sa mapiyaon katotay mauran na mga agama Islam. Yung mga mano siya biyad to nagsisipat silang kasila sa antara nila. Iyari yung mga sipat nila ikatu taraho murukaan sugyada. Kakitaan mo na silang dum adlaw nagsusugyod sa iban nagrumuko. Ayan. Uno ininang nila niya, uno maksud nila sangka ni sila himinang siniun. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwan. Hasupaya nila maduhat. Inkaridaan sin Allah Ta'ala. Ibang kalabihan idiyo sin Allah Ta'ala kanila. Nadina sa mapiyaon mga katotay manguran na mga agama Islam. Murah-murahan. Amuin. Pabalikan kita sin Allah Ta'ala. Madto pa amuin hinang kabayaan niya. Paonan niya ipangatayan tadi na mga pangatayan amuin. Malasa tay mangud ni Muslim. Sabab di pila imano siya pagkakitan singkita niyo. Mahayang inamuin taga-altahan inambuk agon-agon ng pagkaon niya di niya kagausan biyayan. Sa di siya makatawakal inagi niya magtay mangudlong na imbaranta sa inalta ko kung magtay mangud iban ikaw. Hauno na yung pagkasilasa ang sin Allah. Hasaman sin Rasul sallam di matangin ang buksahama. Hamuk tao. Ya Rasulullah pakaw na kulando na long na inlam masimbarang ko. Malugay na wala ko nakakaon. Pilibot si Rasul sallam inakabayan si mga kasawahan niya. Way nakakaon. Tiwag na yung mga sahaba. On baka nyo long niya makagaos. Manghurmati long niya ataw ka mag-entertain si bisita si Rasul sallam. Timin na ginabuk din ng mga bangsa ansar. Ako lang niya Rasulullah. Kiyawan niya na ito yung pag-aralong niya pabay mo. Pagdatang niya pabay niya, tiyawag niya asawa niya. Onlong niya ikapakauntalong niya bisita si Rasulullah. Longsin, babayaw, wayrulong niya, duwad ako mang kakaon si mga bata-bata. Sari na, banglong niya yung mga bata at tinihapdiyon na sila, patuga sila. Patuga sila timprano yung mga batayan. Ipakaunta na lang na yung kakaunta yaon. Si mambayang sila magrib. Pag ubos nila, nagbotang sila sing kakaon. Piyong nila ni ilaw. Piyakaon nila ni bisita. Ipanghati si bisita yaw. Sampe sila nagkakaon sakali. Wayroon kanila magkaon. Limingkod sila biyan. Pag may naat, pag domiyan, piaturon sin Allah Ta'ala in ayatan manunsyo kaya mga duamang tiyaon. Nagpatiag sila. Piyakaon nila na isang bisita nila. In kakaon si mga bata-bata. Si mandal sila sinhapdi nila biyayan. Long sin Allah Ta'ala na nung kaayatan yaon. Biyabayitan siya sin Rasul pag may naat. Long sin Allah Ta'ala. Wa yu'thiruna ala anfusihim. Walau kana bihim khasasa. In kaunan sin sila niyaon. Hasababan sin kasilasan nila tayo mangud nila bariman. Magpatiag sila, palabihon nila nintay mangud nila. Bisan in kaunan sinamo, in kakaon nila, amo-amo rayaon, ikadto nilang pabisita nila, ikadto nila patay mangud nila biyayan, magpatiag sila biya, sumandal sila hapdi nila biyayan. Nalaw sila Allah Ta'ala, wa may yuka syuha nafsihi, fa ulaika humul muflihun. Hiisisimano siya,
maig niya hapangatayan niya, inamoy sipat, amo in ikot, hati niya maigin ikot halom sin pangatayan niya, sila yung mga manos siya magdapa-dapa, hakarayawan. Kataw tayo manguran na mga agama Islam. Pag-anaran na to, igaw na to in ikot halom sin pangatayan sin kita niya. Supaya na to madoa ti kasampurnahan sin amo in rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pag-anaran na to, igon na to in mimikita pangatayan ta amo jengki igil hatay mangugta. Hangka na mukwak to, di matang inamuk sahaba para sa salam salta naghalakat sa ibang mga sahaba. Lon sin Rasulullah kanila, mabaya ka mulong niya, kumita long niya ta ulong niya tao surga. Lon si mga sahaba ho niya Rasulullah, ayang kita ni ba usog yung narap mari, tao surgasan. Ayang kata mga sahaba, harap na madto, pagdatang sinto yaw na ino-ino, mahita, siya sa zaing kiapunan si mata si mga sahaba. Pag-uwi, biyayan, pagbutas nila biyayan, long ni Abdullah ibn Umar, long ni magad ako kay mutay mangod. Sabab long niya, inaku inilong niya, bakas kami long niya nakapag-discuss si ama long niya, nakadyan dia kulong niya, dia kulong niya muy pabay, halom sintu adlaw. Nalong niya agad kaw. Sa imakso sin Umar ya una tayo bukom bunalong tamo in nakapag kuansiya sin amay. Supaya on daan amo in matay masin usugyaw makaagad man to pabayin niya. Niagad na siya. In usugyaw ni hinang niya pagubos sin Asa. Matug siya. Pagkadlaw mag-uma siya. Halam sin tu adlaw turo. Jajagahan sin Abdullah ibn Umar in kakainang niya. Wero undo kay kita ni amurat to. Kahaba na matangin wakto sa mambayang siya. Pagubos siya to. Matug siya bang puas Asa. Magbati siya subo. Iban pag-adlaw maginang siya. Nalong niya. Nakadukop nito adlaw na maid na ya Abdullah. Muy nakulog niya. Sa miyagad ako kayong banal niya long niya, wala kami long niya nag-discuss ay ama long niya. Sa gawa, mabaya ko long niya mati. Sing kakahinang mo, amal ibadat mo. Hasupaya ko mahinang, hasupaya ko makalamo din ha. Baita si Rasulullah tiniya, in ikaw to surga, supaya ko mabilang din na to surga. Nalong sin usog yung din, di ining kita malom sin turum to adlo yan. Amurad tulong niya in ibadat ko. Bialikan niya nakatu. Nalong sin Abdullah magtuna ko. Ni Abdullah magtatagyod siya. Inusuyaw, wayrong tagyod niya. Nakalayo-layo man ni Abdullah, tiyawag niya, ya Abdullah. Dahil long niya in kita mo, amurad tulong niya in kakahinang ko. Sa gawa, long sin usugyaw. Sa gawa, dahil naman long niya, hapagsad ko agama sin Allah Ta'ala. Sawa siya impangatayang ko. Weroon manusia amuin maigil ko ataw kamadjengki ko biyayan. Masawa impangatayang ko hapagkahi ko manusia. Masawa. Wero umimikita pangatayang ko igil jengki atay mangud ko. Halo guys, sinamuin kamuhi ko. Nakauna-una hi Abdullah. Hangkalong niya na iyang siya to surga. Saban sinkwan. Sabapin kamatawra na manusia long niya. Naon mimikit katitipuan ataw kaigil jengki atay mangud niya. Aday na sabab yung katotay mangurad na mo agama Islam. Janji ang kita ni sinallahu ta'ala doon sin ayat yan. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihat minhum maghfirah wa ajran adhima. Janjian sinallahu ta'ala in sila mga bariman. Iban himinang sininang marayaw. Dilan sila kaampunan. Iban tutumbasan na kulang. Namikyan, sabda sin Rasul sallam long niya, masalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasad idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bisahri wal humma.
Nakaupama lang si Rasulullah yung mga bariman. At tungod si pagkasilasan nila, pangatayan nila. Pagkasilasan nila, haamuin, antara nila. Ibang pag-ulong-ulungin nila, habiya sa panto na mugyasad. Apabila ondo nagyasad, yaon makananam si masakit. Ingkatan masakit, lumang kapakatan ang gautabaran. Bisan wayroon, masakit. So pamakyapan yan ko sa hamuk, amo inggulat, king mo gayan. Ingkatan, baran mo yan, tumakananam si masakit. Nabihandain upama si mu'min. Mu'min, bangkasaktan ni mu'min dito haruin hula, sampai kita niyo katan bar iman di kasaktan sila. Mangkarayawan damikyan. Na din na sa papiyaon kataw tayo manguran na maagama Islam. Magbalik kita niyo hapamandusin agama. Amo in paono ning kasilasa antara si mu'min pa mu'min. Igan in pag-igil dyan ki iba na mo in kataan sipat amo in ikalayo sintay mangunta muslim ka. Iba na mo hinang amon ikakangisin amal ibadat tabiayan. Mura-murahan kataw tayo manguran na maagama Islam. Pasungan sin Allah Ta'ala in iman na to. Ibang makakawa kita ni pangadjian na mahapon ini. Salta amo in mainot-inot na ito maka-implement biyan in pangadjian, ma-apply in amo in pangadjian yaon makawata. Amo in guwa din na Quran sin Allah Ta'ala. Ibang guwa din na sunnah sin Rasulullah. Mura-murahan, di lang sin Allah Ta'ala mumpad. Salta mangindoa kita ni fa Allah Ta'ala. Biyan. Mura-murahan natin niya pangayon na to fa Allah Ta'ala. Magsusungin amo in pangumulan sim kita niyo. Kalaasin kita niyo. Pasungan da isab sin Allah Ta'ala in pag-iman tabiayan. Ibang kusog sin paginang tasing karayawan. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. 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 ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.